Уе хорз, эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕм бирӕ рӕстӕг уӕззау низтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕм райстой цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Ӕвдисӕндартӕ сын радта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Ӕз ардӕм бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уый тыххӕй мӕ мӕ мад, мӕ фыды мад дӕр хиӕгыл ахуыр кодтой, мӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди хийӕн. Ӕрыгон профессионалтӕ цыппӕрӕм лицейы студенттӕ хуыйынц кадеттӕн формӕ, исынц хицӕн заказтӕ, нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы сын фадат ис ног фӕлтӕрддзинад исынӕн. Абон ӕрбацыдыстӕм, базыдтам ахӕм диссаджы концерт кӕй сарӕзтой бинонты азы тыххӕй ӕмӕ стыр бузныг. Ӕнгом бинонтӕ цард дарынц. Ахӕм сӕргондимӕ Октябрьскӕй кадджын уавӕры райдыдта бинонты афӕдз. Мадзалмӕ фӕхуыдтой районы бирӕсывӕллонджын ӕмӕ фӕзминаг бинонты. Дыккӕгӕм дунеон хӕсты цыд чи фӕивта, уыцы ӕфсӕддон быцӕу. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Сталинграды тохы уӕлахизы стай фыццӕгӕм азы бон. Ахсджиаг цауы фӕдыл цӕрджытӕн раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Город немыцаг фашисттӕй бахъахъхъӕныныл архайдтой ирон фӕсивӕд дӕр. 5000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Инӕлар Плиты Иссӕ разамынд лӕвӕрдта ӕртыккӕгӕм гвардион кавалерион корпусӕн. Уый хъӕбатырӕй архайдта знаджы ӕфсӕддон уацары райсыныл. Советон Цӕдисы фидӕны хъӕбатыр инӕлар-лейтенант Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм скъолайы рауагъдон Билаонты Павел дӕр хъӕбатырӕй тох кодта Сталинграды бын. Уӕззау цӕф фӕци, фӕлӕ дарддӕр тох кодта полчы хыгъды. Сталинграды тохы архайдта Советон Цӕдисы хъӕбатыр артиллерист Карсанты Хъазыбег. Фӕстӕдӕр Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ систы артиллерист Тогызты Хъауырбег, танкист Александр Мнацаканов, тӕхӕг Чочиты Василий. Ӕхсӕг Сӕлбиты Владимиры та фронты хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ схуыдтой Сталинграды хъӕбатыр. Орджоникидзейы фистӕг ӕфсӕддон училище та Сталинграды тохмӕ арвыста курсантты батальон. Курсантон ротӕтӕй иуӕн разамынд лӕвӕрдта фидӕны инӕлар-майор Дзылыхты Михаил. Хъӕбатырӕй сӕхи равдыстой ӕнудӕсаздзыд политрук ӕрыдойнаг лӕппу Томайты Дзантемыр, танкист Гериты Михаил Дигарайӕ, политрук Фриаты Агуыбечыр Беслӕнӕй ӕмӕ фидӕны ирон фыссӕг Алагиры районы Ходы хъӕуӕй Хъайтыхъты Азӕмӕт. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, Сталинграды тохы уӕлахиз кӕй сси фыццаг стыр къахдзӕф советон адӕм нацисттыл кӕй фӕуӕлахиз сты, уым. Ӕндӕр темӕтӕм Дзӕуджыхъӕуы 10 цӕрӕджы райстой цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Кӕй райсгӕйӕ дыууын милуан сомӕн бирӕ сты уӕззау низтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕм ӕвдисӕндартӕ райстой Милдзыхты Вячеславы къухтӕй. Джиоты Люсяйӕн та администрацийы сӕргълӕууӕг радта ног фатерӕй дӕгъӕлтӕ. Инвалид бирӕ азты цард ӕвзӕр уавӕрты. Ныр ӕрцӕрдзӕн райдзаст хӕдзары. Программӕйы райрӕзтыл Уӕрӕсе арӕзтады министрад архайы 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕвдисӕндартӕ райстой 72 адӕймаджы. Горӕты администраци дарддӕр дӕр ацы куыст кӕндзӕн. Вы сегодня видели, наша горожанка получила квартиру, она долгое время стояла на этой очереди. И сегодня, наконец-таки, нам удалось вручить эти ключи от квартиры, чему я очень рад. И желаю, чтобы эти ключи от квартиры принесли тепло и радость семье. Дзӕуджыхъӕуы карантины сӕхгӕдтой 33 скъоламӕ 41 къласы. Сывӕллӕтты раивтой дистанцион хуызы ахуыртӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодтой горӕты администрацийы ахуырады управленийы. Скъолаты уавӕр ӕрвылбон бӕрӕг кӕнынц дзуапдӕттӕг ведомствотӕ. Дистанцион ахуыры фӕтк снысан кодтой, цӕмӕй ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынты нымӕц ма фылдӕр кӕна. Специалисттӕ зӕрдӕ дарынц, ног къуыримӕ уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн. Здесь нужно отметить, наверное, что не одномоментно мы все школы закрыли по мере необходимости в соответствии с рекомендациями Роспотребнадзора. Свыше 20% обучающихся, если заболели, то мы закрывали вначале по классам, потом закрыли целиком школы. Это все было сделано для того, чтобы мы предотвратили серьезное распространение ОРВИ. Теорийы фӕстӕ практикӕ ахӕм хуызы студенттӕ фидар кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Цыппӕрӕм профессионалон лицейы ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Ахуыргӕнӕндоны нырыккон кусӕнгӕрзтӕ кӕй фӕзынд, уый руаджы. Ныр дзы хуыйынц кадетон формӕ, хуыссӕны цъӕрттӕ, ансамбльтӕн та костюмтӕ. Кондады ӕппӕт къӕпхӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мӕнӕ ӕртӕккӕ хуыйын пиджак, цӕмӕй йӕ баиу кӕнон подкладӕимӕ ӕмӕ дзы дарддӕр рауайдзӕн формӕ. Сынк сынчы фӕдыл ӕмӕ хъуымацы хӕйттӕй аив уӕлӕдарӕс рауайы. Кондады къӕпхӕнтӕ ӕрыгон специалисттӕ сӕхӕдӕг ӕххӕст кӕнынц. Алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр бӕстон ӕркаст. Хохты Маринӕ ӕртыккӕгӕм курсы студенткӕ у. Хуыйӕг суӕвын ӕй сабийӕ фӕстӕмӕ фӕндыд. Йӕ бӕллиц уыд йӕхи къухтӕй конд уӕлӕдарӕс дарын. Ныр уайтагъд амӕй-ай зындӕр костюмтӕ ацӕттӕ кӕны. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уый тыххӕй мӕ мӕ мад, мӕ фыды мад дӕр хиӕгыл ахуыр кодтой мӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди хийын. Вӕййы ахӕм дзаумӕттӕ мӕ зӕрдӕмӕ кӕдон фӕцӕуынц мӕ дуканиты нӕй, мӕ бон сӕ ссарын нӕ вӕййы. Музей уӕд бахийын ӕнцондӕр у дӕхицӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм дзаумӕттӕ хийын, кӕдон никӕмӕй ӕмӕ куы феной, уӕд цӕмӕй зӕгъой, мӕн дӕр ахӕм хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма студенттӕ формӕ хуыйынц кадетон ӕмӕ пъӕлицӕйы кълӕстӕн. Куыд бӕрӕгбонхуыз, афтӕ ӕрвылбон дарынмӕ дӕр. Фӕнысан кӕнынц ӕмбӕлгӕ бӕрцытӕ ӕмӕ скӕнынц эскизтӕ. Лицейы ӕдӕппӕтӕй ахуыр кӕны 246 адӕймаджы. Архайд ныддих кодтой 11 къорды хсӕн. Фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм курс хуыйынц хӕлӕфтӕ ӕмӕ дӕлгуыртӕ, рауагъдонтӕ та костюмы хӕйттӕ. Ӕрмӕст ивгъуыд аз цӕттӕ кодтой 136 кадетон формӕйы. В этом году Куыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ацы аз нӕм ис ӕхсӕз скъолайы: Беслӕны ӕстӕм скъола, Алагиры дыууӕ скъолайы, горӕты 40 ӕвдӕм ахуыргӕнӕндон ӕмӕ диалог. Уыдонӕн дӕр мах бацӕттӕ кӕндзыстӕм сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы 138 иуӕджы. Ныртӕккӕ лицейы снысан кодтой ног системӕ. Ивгъуыд аз сӕ сифтонг кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Ныр ам уыдзӕн цыппар уӕлӕмхасӕн цехы. Афтӕмӕй сӕ заказтӕ фылдӕр кӕнынц. Ӕрыгон специалисттӕ костюмтӕ хуыйынц ансамбльтӕн, уыимӕ ма хуыссӕны цъӕрттӕ дӕр. Ахӕм хуызы студентты цӕттӕ кӕнынц егъау организациты кусынмӕ. Мы подготавливаем наших студентов. Мах нӕ студентты цӕттӕ кӕнӕм конкурсты архайынмӕ. Ныртӕккӕ ис профессионалон дӕсныдзинады ӕркаст «Профессионал», зӕгъгӕ, раздӕры WorldSkills. Конкурсы зын хӕслӕвӕрдтӕ вӕййы, фӕлӕ сӕ нӕ студенттӕ алы хатт дӕр ӕнтыстджынӕй баххӕст кӕнынц. Бацахсынц фыццаг бынӕттӕ, хӕлттӕ сыппарынц, ӕркасты алы архайӕгмӕ ӕрхауы уӕлӕдарӕсы цавӕрдӕр хуыз, бӕстонӕй йыл бакусынц. Педагогтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй студенттӕ куыст уайтагъд ссарынц. Ахуырты фӕстӕ сын радих кӕнынц куысты бынӕттӕ. Лицей ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыста республикӕйы ӕртӕхуыйӕн фабрикӕимӕ. Ацы куыстуӕтты студенттӕ цӕуынц практикӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ленинград ӕрхъулайӕ суӕгъд кӕныны уӕззау цаутӕ ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы. Тематикон мадзӕлттӕ сбастой горӕт фашисттӕй суӕгъд кӕныны 80 азмӕ. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ. Хӕстӕгдӕр базонгӕ сты историон документтӕ ӕмӕ документалон кинонывтимӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кодтой зӕрдӕргъӕвдӕй. Тынг цымыдисаг сӕм каст. Ахсджиаг у Ленинград ӕрхъулайы рӕстӕг цӕрджыты фидар удыхъӕд ӕмӕ лӕгдзинады ма рох кӕнын, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ нымайын. Бацӕттӕ кодтой абоны мадзалмӕ, абоны равдыстмӕ. Уый у литературон-музыкалон равдыстмӕ бацӕттӕ кодтой хореографион равдыст, дарддӕр бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, ноджыдӕр ма вокалон номертӕ. Нӕ училищейы цыдӕриддӕр алыхуызон хайӕдтӕ ис, уыдон се ппӕт дӕр сӕхи хъуамӕ равдисой ацы мадзалы. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй кӕсынц ацы хъуыддагмӕ. Фыдыбӕстӕ знагӕй куыд хъахъхъӕдтой, уыцы цауты тыххӕй радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Мадзал сбастой Ленинграды тохы уӕлахизы стай фыццӕгӕм азы бонимӕ. Ныры Волгограды 42-ӕм азы ӕвддӕсӕм июлӕй 43-ӕм азы дыккӕгӕм февральмӕ цы цаутӕ цыд, уыдон фӕсивӕд фехъуыстой сӕхӕдӕг сӕ чи хъуыды кӕны, уыдонӕй, хӕсты сывӕллӕттӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕй. Скъоладзаутӕн ма равдыстой документалон киноныв дӕр, базонгӕ сты уӕды рӕстӕджы сабиты мысинӕгтимӕ. Сӕрмагонд урок «Героический Сталинград»-ы нысан, цӕмӕй фӕсивӕд хъӕбатырты зоной. Ахӕм мадзӕлттӕ скъолайы аразынц арӕх, архайынц сыл сывӕллӕтты республикон галуаны кусджытӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ, ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр ӕмӕ ӕфсӕддон ӕфсымӕрады минӕвӕрттӕ. Отмечаем один из дней воинской славы. Сталинграды тох ӕцӕгдӕрӕй сӕйраг тох схонӕн ис, уымӕн ӕмӕ сахадыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дарддӕры цыдыл. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ нӕ истори ма рох кӕнӕм, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ. Интерактивон къамтӕ ӕмӕ видеохуызы проект байгом кодтой Национ музейы. Архайджытӕ, журналисттӕ, мыхуыры рауагъдадтӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Мадзал снысан кодтой Уӕрӕсейы бинонты афӕдзмӕ. Бацӕттӕ кодта республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Цӕгат Ирыстоны ацы къабазы кусынц сӕдӕгай адӕм, фӕлӕ журналистты бинонтимӕ се ппӕт зонгӕ не сты. Комитет ахӕм хуызы фӕндыд тематикон афӕдз байгом кӕнын. Бадзырдтам хорз къамисӕгмӕ ӕмӕ бинонты къамтӕ систа, рӕсугъд къамтӕ, дзӕбӕх хуызджын къамтӕ. Ӕмӕ кӕй систа, уыдоны мах ӕрбахуыдтам абон ардӕм равдыстмӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг сӕ бинонты тыххӕй дзурынц. Ӕмӕ уый тынг ахсджиаг хъуыддаг. Мӕнӕ сӕм куыд бакастӕн, уойбӕрц фӕсивӕд дзи, уойбӕрц рӕсугъд кӕстӕртӕ дзи, мӕ зӕрдӕ цин кӕны. Ӕгайтдӕр ма нӕм Ирыстон уойбӕрц рӕсугъд фӕсивӕд, уойбӕрц кӕстӕртӕ. Ке зӕрди рӕфтуди ӕ мадзал, уони Хуцауи саразиуӕд, уомӕн ӕма гъӕугӕ мадзали уа ма зонӕн, абони нӕмӕ чи ес. Сфӕлдистадон тухтӕй ӕма исон чи уодзӕнӕй, мӕнӕ мах ка раййевдзӕнӕй еци фӕлтӕр, ка нцӕ, чи нцӕ, цавӕр науӕ сӕмӕ ес, цавӕр хъаурӕ сӕмӕ ес, уой гъӕуама зонӕн абони. Ӕз мӕхуӕдӕг 19 ӕма инсӕй анзи косун газетти дӕр фӕккустон, журнал «Ирӕфи» редактори хуӕдӕййевӕгӕй ма зонун, фӕлтӕр ку нӕ уа, кӕстӕр фӕлтӕр, уӕд федӕн нӕййес. Ӕнгом бинонтӕ цард дарынц Октябрьская культурӕ галуаны кадджын уавӕры байгом кодтой бинонты афӕдз. Мадзалы архайдтой горӕтгӕрон районы скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы галуанты курдиатджын фӕсивӕд. Уазджытӕн нӕ бавгъау кодтой сӕ курдиат, бацӕттӕ кодтой зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ алыхуызон равдыстытӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой районы бирӕсывӕллонджын кад ӕмӕ радимӕ чи цӕры, ахӕм 10 бинонтӕ. Администрацийы разамынд сын радта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон у, хицауад ахӕм хъусдард кӕй дары бинонты размӕзыдӕн, бинонты тыххӕй уӕйасаз, бинонты аз кӕй схуыдтой, уый стыр хорз хъуыддаг у. Уымӕн ӕмӕ бинонтӕ куы нӕ уой, уӕд хицауад дӕр лӕмӕгъдӕр кӕны. Абон ӕрбацыдыстӕм, базыдтам ахӕм диссаджы концерт кӕй сарӕзтой бинонты азы тыххӕй. Ӕмӕ стыр бузныг, чи бацӕттӕ кодта ацы диссаджы мероприятие, уыдонӕн. Ӕгъдау дӕр, ӕфсарм, иу дӕр адӕймаг рацӕуы бинонтӕй. Ӕмӕ мӕнӕ абоны мадзал дӕр уый ӕвдисы, уымӕн ӕмӕ вот фӕхуыдтам ирын сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ, цӕмӕй феной, цы хуызӕн бинонтӕ Литературон журнал «Мах дуг» ӕппӕтадӕмон ӕркасты архайын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон рӕзы. Фысджыты ӕхсӕн конкурс расидтысты 15 январы. Сфӕлдыстадон куыстытӕ бадӕттӕн ис цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ поэзи, проза, публицистикӕ, драматурги ӕмӕ литературон тӕлмац. Куыстытӕн аргъ кӕндзысты асы цалдӕр къордмӕ гӕсгӕ 15 азы онг, 16 азӕй 35 азы онг ӕмӕ 35 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон. Жюрийы хсӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зындгонд фысджытӕ, ирон ӕвзаджы дӕснытӕ. Уӕлахиздзауты хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ, статуэткӕтӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ конкурсы архайынмӕ курдиат бадӕттӕн ис 15 апрелы онг. Журналы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг нысан мадӕлон ӕвзаг рӕзын кӕнын, ӕрыгон адӕмы разӕнгард кӕнын, сӕ курдиат сын парахат кӕнын. Ӕркастӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты майы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурс ныр дыккаг хатт арӕзт ӕрцӕудзӕн спонсорты ӕххуысӕй. Уӕлахиздзауты куыстытӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты журналы. Йӕ нысан у, цӕмӕй ирон литературӕйы раргом кӕнӕм ног нӕмттӕ, иронау чи фыссы йӕ уацмыстӕ, ахӕмтӕ, Хуыцау курдиӕгтӕй кӕй фӕхайджын кодта, фӕлӕ ныронг цыдӕр аххосӕгты тыххӕй кӕм ӕфсӕрмы фӕкӕнынц нӕ автортӕ, сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц, мах та фӕнды, цӕмӕй нӕм сӕ ӕрбахӕссой, ныммыхуыр сӕ кӕнӕм дарддӕр та нӕ журналы сыфты, цӕмӕй фыццаджыдӕр ног нӕмттӕ фӕзыной, иннӕмӕй ног уацмыстӕ фӕзыной ӕмӕ уымӕй хъӕздыгдӕр кӕнӕм нӕ журнал ӕмӕ ирон литературӕ дарддӕр. Фысгӕ рагӕй нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕ уырны, цы фыссын, уый зӕрдӕ кӕй фыссын, уый. Фӕндид мӕ иннӕ конкурсанттимӕ дӕр базонгӕ уӕвын, ӕркӕсон сын, уыдон та куыд фыссынц, уыдон та куыд кусынц. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый тынг ахсджиаг уыдзӕн. Фыццаджыдӕр ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн, ирон ӕвзаг апарахат кӕнынӕн. Дыккаджы та нӕхицӕн дӕр уый тынг цымыдисаг у. Ӕнусон юбилей уарзон бинонты хсӕн. Ацы бонты фӕллойы ветеран ӕмӕ хӕсты сывӕллон Хӕмыцаты Перисаты Сугъзӕр йӕ бирӕ кӕстӕртимӕ сбӕрӕг кодта йӕ гуырӕн бон. Ӕмӕ кӕд 100 азмӕ йӕ царды фӕндӕгтӕ ӕнцон нӕ уыдысты, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ у сыгъдӕг ӕмӕ хъӕлдзӕг. Цин кӕны йӕ кӕстӕртыл, лӕвар сын кӕны йӕ уарзондзинад. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр бабӕрӕг кодта буц хистӕры. Цӕхуӕн цард уарзыс? Нанайы уарзондӕр зарджытӕм йӕ хъӕбулы хъӕбул Зӕринӕ фӕндырыл уайтагъд ӕрцахсы алыхуызон зӕлтӕ. Ӕхсызгон ын вӕййы нанайы зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнын. Ӕппӕт Дыгургомы зындгонд фӕндырдзӕгъдӕг Хӕмыцаты Сугъзӕрӕн абон уӕззау инструментыл архайын ӕнцон нал у, фӕлӕ йӕм уӕддӕр йӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕууы. Хӕмыцаты Сугъзӕр райгуырд Стыр Дыгуры. Схъомыл бирӕ бинонты хсӕн, куыста колхозы, лӕггад кодта йӕ бинонтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕн. Алкӕддӕр уыд раззагдӕрты хсӕн. Сугъзӕр смой кодта Дзынагъа ӕмӕ схъомыл кодта фондз сывӕллоны, слӕууын сӕ кодта раст фӕндагыл. Сугъзӕр фӕййидта тугъди рӕстӕг дӕр хъӕбӕр зиндзийнадӕ. Еуӕдта мах фондзӕнӕги иссӕй, ма нӕ ахурмӕ дӕр ахур дӕр нин искӕнун кодта, колхози куста постоянно дӕр, ӕхсӕнади фӕккуста, нӕ фиди хӕццӕ хъӕбӕр лимӕн цардӕнцӕ. Ма нӕ фидӕ дӕр раги кусти фӕдбӕл адтӕнцӕ ма аварий бахаудтӕй, ма 67 летмӕ е дӕр нӕбал адтӕй. Ма нӕ сугъзӕрӕ ходӕг нӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕуун кодта, ахур нин фӕуун кӕнун кодта, ӕгъдӕуттӕ нин фӕккодта, куд фӕууй, уотӕ. Еуӕн хъиамӕтгун уосӕ, хъӕбӕр дессаг хъиамӕтгун уосӕ. Знон Сугъзӕр сбӕрӕг кодта йӕ ӕнусон юбилей. Сӕ уарзон нанайӕн раарфӕ кӕнын ӕмӕ йын бузныг зӕгъынмӕ бинонтӕ иууылдӕр ӕхсызгон ӕрбамбырд сты. Уый та Сугъзӕрӕн вӕййы йе стырдӕр лӕвар. Ӕмбурдӕй дӕр нӕмӕ малӕди ӕрбацудӕнцӕ, ма ковгӕ дӕр ӕндӕр дӕр алцидӕр дзӕбӕх цӕстӕй нӕ кастӕнцӕ. Сугъзӕрӕн ис ӕнудӕс хъӕбулы хъӕбулы, уыдоны цот. Ӕдӕппӕтӕй 42-ӕм сылгоймаг кӕд зындзинӕдтӕ бавзӕрста, уӕддӕр йӕхи хоны амондджын. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны спорты тыххӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы. Архайынц дзы дыууын иу азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕд, ӕдӕппӕтӕй фӕндзай адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы хыгъды дӕсгай спортсмены. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты Уӕрӕсейы чемпионаты. Ацӕудзӕн Омскы. Ацы ерыстӕ сты «Спорт. Норма жизни» федералон проекты хай. Фыццаг бон хӕссын ӕз мӕнӕ молодежкӕйы мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ абон тынг важный соревнованитӕ сты. Ай у отбор Россиямӕ мӕ хъуамӕ Ирыстоны командӕ йӕхи тынг фидарӕй равдиса мӕ Хуыцауы фӕнды хъуамӕ рамбулӕм абон мӕ нӕхи дзӕбӕхӕй равдисӕм. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ хи фӕндиаг арветут. Хӕрзизӕр.